Karbi folk dance, lun lapen thengpi kethip ajaimek ni throksi apharman kepaman. Thengjangthu arong Mukoiram Forest Beat arlo kanohok thu. Unity, Victory and Prosperity amei Hamren Constituency Telehor Jengka pathu aklam along kepadopon. Phuloni ahithi along ICDS Anganwadi Center ahem anong-e kesompon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Malin Terangpi, lasi non angton pen birta arjupon-ik sinang. Lakhai ingkoi Singhason Constituency ahavar Longnit Indoor Hall along Phaikuni niphai ingkoi ra throksi pen pangchengponsi ni throksi apharman aphan Karbi traditional drumming mate thengpi kethip pangchengponlo. Patumi pen nini kechok along kecharlidun atum bangphokep sose aphai dolo. Laso alongsi ke kepipon lake Haberam Ingti, Rengsika Katharpi, Mirnim Terangpi atum pensi seke piponlo. Bangso along sai kacherapdun atum Hewali Teronpi, Lokhima Inghipi, Kakrung Ingtipi, Amar Hanse, Jameson Teron atum pensi cherapdunlo. Kecharlidun atum aphan kecheng pen kejut along dorde phophe anta local MAC mate KAAC EM Amarsing Tisso lapen KAAC Secretary Nirola Phangchopi pensi padordunpo pusi hadak arat atum pen nangpachinidun. Tangte Haberam Ingti penle lamthe arjupon sinang. News Desk, Birta Live. Neli men Haberam Ingti, lapen neli along nelitum klemrappet lapu Rengsika Katharpi lapen Mirnim Terangpi do. Pini pen nini an plengtanglo ho, ladak Singhason havar along Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department atum katirpiponsi la Karbi atum alun barim lapen kan barim cheng lapuson TV rangrang theklongsi la kedotang anta ansose kepachingthurponji aphan pura ladak seke mate workshop biponlo ho. Lasi nelitum aphan abangke council pen nangtoidunlo, instructor ason, instructor hisap hedi kethan abang aphan. Nelitum bang kethom aphan nangtoidunlo, pini an nini an kechoklo. Lasi la-an ke chicken kan. Nijang Karbi Anglong Mukoiram Forest Beat Office dokok puvoiphit ta thengjangthu kanghubom ke isi manghumemelo. Mukoiram Forest Beat arlo thengjangthu kanghu alam kike akimi kalilo. Thengpi thengphrang lake ili monit atum achethelo. Lasi thengpi thengphrang keraikom ke akenangsot binonglo. Tangte non lapuson Mukoiram Forest Sub Beat arlo lapuson kanghu asai kedeng longbomlang. Lapente hadak kedo habit raikom saikhi atum kelangdun dinglang. Jongsi habit raikom saikhi ahin pen thangnat RCG lapen sodak asai dengde pulote ansose kanghu aphai nangbatji lapente thengjangthu athengpi kanahok thuji angring thetan binonglo. News Desk Report, Birta Live. Unity, Victory and Prosperity amei mate kachingri lapen kachingthur asai angden do-an keklemponji aphan pura patumi Phaikuni niphai ingkoi ra nerkep arni Nijang Karbi Anglong Hamren Constituency keparlo Telehor Jangkha pathu aklam along mei padopon. Unity, Victory and Prosperity amei along Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum pen chepatirpipon lapen kaprek kaprek a constituency along kebipon ason thakthak patumi lethot ta Telehor Jengkha pathu aklam along mesen pen Unity, Victory and Prosperity amei padolo. Labangso amei kepadopon along alohi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, West Karbi Anglong District BJP meiphu Radip Ronghang lapen EM, MAC lapen manpeng kede kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen labangso amei pachunpon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budhbar Bey report. Eko neli ta, sa sob i angton nelitum dak kadokave ning isipet pen hang sinang kachingthur asai angdeng kapachunji aphan. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Pini Joint Parliamentary kachingvai ateng pen Unity, Victory and Prosperity, kachingri lapen kehai lapen ke sai angdeng keklem ponji. Laso amei along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council along Speaker Raju Tisso kehai, lapen ke Lumbajong constituency. Pini Phuloni constituency keparlo Phuloni ahithi along Phuloni constituency EM Kangbura Killing pen kemesen nangji pu aphan mathaponsi Phuloni ahithi along ICDS Anganwadi Center ahem along nong-e kesompon padoponlo. Lasi lason thakthak Phuloni constituency arlo aphan kachingthurponji aphan bor-iponbompo pusi pherangke athengno lamthe ningjepon. Phuloni pen Pinchong Rongpi report, Birta Live.